जों फायदो नायलायनो सिनि बखौ खरकसानि Actually, tamu political party saya nama बेलेखनो हामबाय दिनैनि मसालो जों गन्दा दैसा एरियाबो नबदा गामि नबदा पाराबो सिनि बखौ बितिसा त्रिपुरा हनै खरकसा मंगै माचाया मा नंया कलम कसा बियाल काक मंकरै सुरगमा कावै काप माने खरांके बो खोनानाय करै बिसनाव कलायजाक लं बालुकजाक ताबुक नाङै दङ लुकरंनि सुबामो abon bagai mansak jora chini yakwar khakwar जों kaisa tei kaisa chubama haiklai जों wasok laiyano sal kwbangma romai bisnao bo kutuli maya klai laijak bini nok nukhungo bo kebo chuknai khoroksa bo kwrwi khatamo yaksugya mabangno phadi जों nailaiyano tei जों surimo narak laiyano boni bagai belekena hambai khatoni takute dokuk sono joto nai tongnai khatoni mare kisi khagana sini Tiprasa dokani borok ni thani mo haikeno jingjal kaglai ni kurei kablai ma khorang sirik ma khorang sing salbum bum sing khanai tong khongai kana hai himpono sing sugyani bagai sraimung nangjak dokani khanai hai bagai sing bidma ma kaglai aba haikeno sing tini phai sokai ta gonda sorai ba gonda area o siri nobda kami hini kaisa tongo aja o belai nu khungsok jaiga khairmung singja machaya mamiya klai sini buku khoroksa जों गबाय खगलाम सलायना सासे थांगानो जों दिन बागान कुइलान कयनाय जों जे मानसिक साइट लायनाय सुरि लायनाय बसाल गोबां मारनै साखायना थांगार खलायजा दिनै बब बाहान बथैनि बरक उंगै हामनानै मुसुं खोना फाइतनो दिनै कापमानि मुखैनो केबो खनाय खुरै दिन बखास खामानि कगनो केबो बुजिनाय खुरै उखनाय आबन बागै महै खलायजानि जों कग सालायनो बेलेग खाय सुसु साल गोबां मारनै महै खामानि जों बोरमानो Ito yung mga kulo na handa sila dito dito sa mga nung kuya pa nung mani. So kung sino harite? Option isa ka. Yung gobay. Arate. At ka sabi. Yung ate. Yung sabi mo kami. Okay. Abo. Tama ang kaya hinay. Doctor thongoi nai jabo ja neke doctor kai sabo jemon engo thui problem ne bagoi amta hai ki ongo ni neke engo thui ni ba sabo thui dana ni nang nai nai neke ai pura goto chini gondo sara hospital bo thui koro ani group by mele nai akhai thuje ai ko gana go thu so mo mo ta ja ngai ta bo egor bosur por ngai ba wasa ga thuni toy ni toy chaka khai de ja tabuk din sorita mo bobo hai rog ngai to boho ke thri mane thumaya sasla maya nang mairok sai me bosu balokha mai chamaya ni dekha di tin saka nono kaisa kok sono musu ma khai nang bahan bothini borok ngai hamnani musu nai hai himpano lukurok ni thanio nini kok kusar mo sini tiprasa do pharong ni thanio nini musung mani kok no nang bara sakai nang sam nang boba haike chuba jana musung boba haike suri jagnani musung borong thanio nini kok kusar mung tamo tongnai hamna musung mani bagai to ta hin sana je aso gom ta ke ongo tong mane ang ani suri mane khana ya pung je aro kaise sukruk lai phora rog bo ta sai jang lai dong na ngo khana bongni khana mane dok suri mane khana goi pung sorok kisa hamroi ro tong hinai Open bago prathana ro kisa kharo nan ko lukurok ni chuba su nang nadanai hambai sung koglam khanai mo ka saksa jaralo bini bo khoroksa kaijak sini bitisha tripura hai borong bosai bana yakari kalangjak tini
bini sarai khorsa salabo sotoma class 4 pori tong bumi kamsai tong mamun tripura hunai belekhe lokorong sobaso nangai tong ojorong noro abru jelu nairong nang gobang kan share khlaidi tejong support khlaidi tejong sui mungmar layane kaina ang sapiro gondasara area nodda paralo sini betul bitisa kita joto nai tong nairong no hambai engke tabuk ni sajokno nongnugui baba haima tong ado হয় না তোমার আর থানে পর হিনে বাখা চাই না খাবার তামালে খাইছি নাই lokorong ni thanio dini sobaso sanmarok le tong nang tamonai তামালে থানে কেনা লোকের থিনা নিজে তো আগে খাইছি তো সামনে আগে hambai belekhe jong borok ni nok khungrok nale jawone belekhe kwrui borok khairok susu khlaiui borok orono tonglayo chalayo borok ni nok khungrok nok barbati phaiui borok ni nok nukung haima jai klang thamani khoroksabo mokol bai nuknai kwrui jong nuklai mangkhana borok ni nok nukhungrokno borok bwsuk khairok susu khlaiui borok tongnai abon bagui lokorong ni thanio norok ni kha ganang khairokma bai chubama bai khe norok sobonani bagui koi hambai.